Aktioun Lëtzebuergesch, Eis Sprooch! Zënter 50 Joer si mir fir eis Sprooch do. An och fir eis Kultur. Mir gi Bicher a Broschüre raus fir de richtege Gebrauch vum Lëtzebuergeschen. Mir hunn och een Archiv. De Lex Roth, Matgrënner vun der Aktioun Lëtzebuergesch, schreift säit 25 Joer eng Glack fir eis Sprooch. Et geet eis jo ëm d'Lëtzebuerger Sprooch. Zënter 1971 setze mer eis derfir an. Majo, ech sinn de Kandel Jang vu Mamer an ech sinn eben hei, wëll ech mech ganz staark och fir d'Lëtzebuerger Sprooch net nëmmen interesséieren, mee och asetzen, andeem ech mech fir d'Lëtzebuerger Lidder staark maachen. Moien, mäin Numm ass Joanne Theisen. Ech denken, den Interessi un der Lëtzebuerger Sprooch ass bei mir komm, wéi ech héieren hu vun de Walfer Bicherdeeg. Mäi Papp an ech, mir hunn do reegelméisseg matgemat bei den Dictéeën. Ech sinn total iwwerzeegt dovun, eis Sprooch ass eis Sprooch a mussen eppes dofir maachen. Hu misse sou laachen, sou geschwat, an ech hunn dat do gekuckt ëmmer um Televisoun. Haut schwätze mer iwwer d'Wuert ee gär hunn. Da sot d'Astrid, Ech hunn dech gär. Du hues mech gär, du kanns mech gär hunn. D'Aktioun Lëtzebuergesch huet villes erreecht. De lëtzebuergeschen Numm op Uertschaftsschëlter, Dicks-Rodange-Lentz-Plaquette fir d'Verdéngschter un eiser Sprooch, déi éischt Sproochecoursen, d'Sproochgesetz vun 1984. Eiser Lidder hu mir och rausbruecht. Säit iwwer 50 Joer hu Leit sech agesat. Och dir kënnt eppes maachen, Gitt Member, ënnerstëtzt duerch een Don oder maacht aktiv mat. Mir freeën eis op iech!